nop peuh suak a, ZRO a phuante lakah hih Zokhankhualte group, Zorawte khawng mi masa mahmah na hih lam bel kitel mahmah ei mate. Ina, tua le CNF te lamah pang pai pang ni, tawm vei khat CNF te hong kipat i lele nang na theihpih kha hiam? Koi danin hong kipan khia uh a, ZRO in na theihpih kha uh hiam hong kipat khiat mate? Tua khit teh tua tawh kisai in ah, tua hun lai san takin ah hih zah takin zong buaina om lo ding ci leng, amau tawh nasep khop ding na sawm ngei uh hiam cih khat nong gen to thei ding hiam hih teng? Gen thei mah ning ei. Hih CNF tawh kisai in ah bel CNF a dinpa Pu Tial Khal hi in ah a min. Pu Tial Khal pen hiah Laldengte, tua ciang Pu Tun Khua Pumte, tua tak ciang Pu Thual Zente i cihte tawh amah a na sem khawm ngei khat hi in ah. En amah, aman 85, 86, 85 kum in ah khatvei hong kikum khawm in ah bangbang le nomau man nong makaih uh kul inteh, ci in ah, tua a hong zawn in ah, tua tak ciangin ah, dam in ah ngaihsun toto ni ngei ci in ah tua sungah ngaihdan, ngaihsut dan zong na na pia ing. In Khamtung gam ah ei Chin Pyine ah myone tuamtuam om hang a, pau zong kibang lo, ahih manin ah zong kitel lo i hih manin ah ngaihsut siam mahmah kul ding hi. Hih pen i ngaihsut siam mahmah kei leh haksatna lianpi zong hong piang thei ding hi cih dongin ah na na gen ung. In ka inn ah zan thum vilvel hong ngiak in ah, sun le zan in ah hih gam le minam a ding nasepna ding ci in ah kikupna zong tampi na nei kha ung amah tawh. In tua tawh, tua bangin ah kikal bang a, minam a ding nasepna, ZRO pen kiding masa, hi mah leh ZRO in ah tua hun in ah thau tawi kisawm lo in ah, ngalhiam tawi kisawm lo in ah non-violence tawh kikalsuan hi. Hi in ah tua sungah hih CNF in ah non-violence tawh kikalsuanna pen amau deih pha lo mawk, na deih pha lo mawk hi. Hi in ah tua sungah kilamdang maw. In Kawlngam base ahi, amau Kawlngam base in ah hih ding ci ahih manin ah, tua tawh a vui a tang tawh, thau vui thau tang tawh nasep pen hih India i mi tampi tak om a, Pawite hi ta leh, Zomite hi ta leh, India lamah om om hang a, Kawlngam lamah zong a om om i hih manin ah, eite a dingin ah haksatna a om thei ding hiam ci in ah ngaihsutna tampi tak zong na kikum khawm ung. In tua sungah hih Mizo lam panin ah makaite, hiah Pu Laldengte 86 ah hong phusuak in ah, amau tawh zong na na kiho ung. In tua bek hi lo in ah, Pu Lal Than Hawl a te, tua le tu laitak a Pu Lal Duh Om a bang zong in amah palik lam ulianpi khat ahihna pan hong phusuak in ah, amah zong na kuppih ngei ung. In ah, tua ciang Pu Then Phung, hih PC, hiah Brigadier ngalkap a lian mahmah khat mah hi in ah, amah zong na na hopih in ah, Mizo ngam lam pan hi ta leh, Lamka lam pan hi ta leh, milian teng zong ka hih theih tan un ah na na pha in ah, na hopih in ah, tua sungah CNF te, ci mai ni, 88 a zi khen tak ciangin ah, 87 in ah, amau 86 in ah ZRO pen kigenkhia, kipuangkhia ci mai ni maw. In ah 87 tak ciangin ah CNF te in ah hiah Pu Tial Khal makaihna tawh hong puangkhia in ah, 88 a zi khen hong hih tak ciang, tua sungah sang naupangte hong taito tak ciang, Kawlngam panin ah 88 buai tak ciang, tua sungah amau lamte ci mai ni, sanggam pawi lamte in ah amau tawh hong kilen in ah, tua bangin hong om in ah, in tua sungah zong haksatna tampi tak mah om to, i kikal ah zong, ya, kitelsiam nading pawlkhat hong buai pian ci pah mai ni. Hin kipan thei cin ah, in myone khat panin ah a kikim ta, hih tua bang a ukte, hih thau tawi ding a hiam tawi ding ahih leh zong a ukte, a uk mahmah hi ding. Tua sungah kikim dimdiam in ah hih ding, a tamzaw a tawmzaw le hih a uk cih dan, a uk cip zaw ding cih bang om lo ding in ah, a kikim dimdiam in ah, miahmiah tahtah in ah hih thei leng cih zong kikupna zong om. In ahi zongin ah amau a tamzaw hong hih tak ciang amau paikhiat ding hun tak ciang amau le amau, amau teng a dang teng ngak nawn lo in ah lengkhia mai ahih manin ah, tua sungah i kiciamna pelh pah malam na hih man un ah kingawm theih dan ding bel haksa peuhmah in ci ei ci-in ah keima kut ah hin zong na gen khin ing. Hin tua pen CNF te i dinmun, kipatna dinmun maw, 87 a hong ding, hia hong kipuangkhia, tua sungah Pu Tial Khal ukkatha hi-in ah, tua tak ciang Lian No Thang, Lian No Thang Pa No a kici khat, Falamte, tua pa pen hia စည်းရုံးရေးမှူး ci ding hia, အတွင်းရေးမှူး ci ding hia khat ci-in ah tua pa nong sem in ah, in amah Tonsim, tua pa pen Tonsim ah teng in ah ka inn veng te diak, ka inn veng ngei mah hi pah. In ah tua bang dan in ah amau zong a tam hi kei, tawmno cik in ah Assam gam ah va lut suk uh cih ciang. Tua ciang a tomin ngen pak thei ning ei. Tua le CNF te hong kipat limlim ma pen bel ei tawh semkhawm ding i cih hangin ah a kisemkhawm thei ngiat lo cih kilang ahi ve maw, amau hong dompi sa hawm nuam pah hong suak dia na gen dan ahih leh. Tua ciang a ei tawh pen. Tua dan in ah ngaihsun mai ing. In amau tung, hia Pu Tial Khal tungah zong tua bangmah in gen ing. In kithumanna, kicihtakna le kimuanna nei in ah thuman takin ah hi hi leng seplah ding om kei, ahi zongin ah no le no a tua bang a nong hih pah mawk uh ciang, bang a ciampel pah mawk na hih man un ah sepkhop dan ding haksa mahmah ding hi na ci pah ing. A masa pen ei khamtung tekah, i miu ne tekah, miahmiah tahtah a kalsuan khawm ding cih kim lai, amau teng in ah thakhat a na paikhia pah malam uh ahih ciang a i fel a senpi ngian lo mate, tu dong ma a senpi lo suak mai lo ding i hiam mate. I kipawlna phang kipawlpih thei lo maw. Tutan ciang amau hong ciampel zel, ZBC sungah hi ta, om lai pek a hi ta leh, amau hong vompi sa hawm zel ahih ciang a tua teng mah en na thuak to ngiakngiak hi lo ding i hiam maw. Cih theih ding hi mah e. Tua lo leh amau hong pei pua, amau hong, bang a i kiciamna hong pelna khawng na gen beh ding khawng a om lai hia, tua no a phuankhia lam ci mai ni, no tang no na thei zaw ne hi uh te mate, na kipat cil lam in ah ei mite CNF te na hi cih sawm hi napi in hong hi cih kik uh cih khawng maw, na gen beh nop khawng om lai hia? Tua khat hong om in ah, tua tak ciang 88 tak ciang amau lamteng CNF tawh hong kizom in ah, tua panin ah ei lamteng hiah, ei lam panin ah 14 hong pha uh in ah, ei Tedim kampau sangnaupangte lakah tuate pen hiah ZRO Lamka lamate tawh hiah ei tua zah a bang a kithat lo ahih manin ah Mizo ngam, kei pen Mizo ngam a om ka hih mah bangin ah kithat lo ci mai ni. In ah Lamka lamte tawh kizopna bawlsak in ah tua sungah a makai ci leng hiah Ngo Sawm te khawng mah hi pah in ah, amau koi ci ciang kihopih thei cih pen ken tam theihpih keng in maw, amau kihona. Ahi zongin a kizopna ding, koi sungah kizom nuam cih dongin ah tampi tak vaihawmpih in ah, tua leh pawlkhatte hiah, bang a tua sungah a lungkim lo a omte zong ci mai ni. Hi Kachin ngam ah paisuak nuam ung a cite a paisuak theih nading vaihawmpih in ah, tua bang dan in ah Kachin ngam lamah zong a va lutsuak zong hon khat, nih le thum mah om ci mai ni maw. In ah tua dan in ah ki-om a. In tua lai-ah hi amau lakah ei lam ahih leh, ZRO lam ahih leh 90 kim dong mah maw. 90 dong mah hi hiam kitawi lo. Non-violence tawh kikalsuan in ah, tua sungah 90 kim hong hih toh tak ciang buaina hong om in ah amau, hi ei, tua mah in ah ka gen nop khat ah, 86 tak ciangin ah Diphu, Assam ngam Diphu ah tua sungah ZRO cih en bang a kicawnya ci mai ni, kicawnya khia in ah kilawmtakna zong kibawl, ei Kawlngam pan mi li pha na pha ung. A min nong gen dia. Ina khat pen ka upa pen uh ahih leh ko sung pan a upa pen Pa Piang Sian Dong ina amah pen Singzung Tanzang khuate hi. Ina amah pen Mizo gam Zomi Cultural Society ah president zong sem ina tua pa ko sung pan ina upa pen ci mai ni ngei. In tua le khat pen ia Pa Cin Khoi Zam ina amah pen Tuitawh te hi. Tuitawh khua hi ina Ngaizawl a teng ina tua pan Tonzim ah hong teng khat hi. Tua tak ciang ina a khat pen Pa Nang Khan Thang ci hi ina amah pen Bukphil khuate hi. Ina Tonzim ah hong teng maw. Ina ko kei tawh ko li Diphu dong, Assam gam Diphu dong va pai ung. In tua sungah ZRO, Zomi Reunification Organization cih min kiphuakna ko Zo, ko li na kihel ung. Ina tua sungah a tam pen hi pah mai ung ei, Kawlgam pana pai. Nasia lua uh cei mate. Ina Zogam le Zomi a dinga nasia pan mahmah cihna kilang mate. Ina gen toto ni ci leng tam mahmah. Ina tuni i kithudot pen a tampipi ding ei ciang ina mate. Nen ciang i phawk le zong kidong toto kik ni inla. Tua le tulai santak tua teng a piankhiatna teng koih phot ni inla tulai thupiang khat kidong pak le hang. Tua tena Zogam sungah tua teng na gen khit ciang nidang peka kipan Zomi a na dinna pi le Zomi na it tentonna kilang mahmah mate na hun lai peka kipan kuaman a tel nai lo ma ina no kal masa na suan ina Assam gam donga va pai ina ZRO khong va min khong va phuak, va phuankhia ci pen nasia mahmah hi uh te mate zahtakna hong pia ing ina hiang tulai khua hun tawh gente pak kik ni inla tulai tak bang hi leh Zogam sunga om thau tuai tampi takte ina Tedim khat vei kiluh khin tun luh kik sawmsawm ci zong kiza mate. Nang tulai takina thau tuaite i dinmun Tedim luh sawmsawm cih thu thuginga kizaknate tungtawn ina nang ngaihsutna tawh bangci na sa a luh kik huai hi, galkapte simkhiat huai mang hi, hi ahi ta zong ina kei le Tedim luh kik kul lo hi na ci a koi danin na ngaihsun a tua khat i tulai hun maw nong gen thei ding hia na ngaihsutna? Mimal ngaihsutna hi manina, mimal ngaihsutna ma hi ma, mimal ngaihsutna tek hi. In tua sungah politics i cih pen hi ditantara ci mai ni, geopolitics zong nakpi tak i ngaihsut kul ina. In i minam hi politics i cih hi gam khata Kawlgam, Union of Burma ci ding hi a, nidang ina a kici mate. Tua level ah i ngaihsut ding hong kul a. Hi i Chin State sunga i politics luanzia i ngaihsut hong kul a. Tua le i local politics zong i ngaihsut hong kul khawm zel ahih manina hi sunga bel gen hak mahmah thu khat hi mah. In tua sungah hia non-violence movement tawh ana pai khat ka hihna dungzui in Zomite kei ka gen den khat thu, 80 kim pana ka gen den thu ina bang hiam cih leh Zomite nuntakna khat zong bei lo ding. Zomi sisan mawk luan lo ding. Hin Zomite neihsa inn le lo, i singkong lopa, i sing i suangte, i gannote mawk sih lo ding. Hin a vekpi ina itna tawh kepcing ding ci hi. Dal ding, a siat nading a om a, a sih nading a om le zong dal theih tawpa dal ding. Honkhia ding. Hin thau ka tawi loh zenzen uh hang. Tua hun ina khut nguak tawh cia thau tawite i a thau bawh ina a thau a taltang ah ngat thei hi ung. Amau thau amau taltang ngat thei hi ung. Hin tua pen hia Zomi hihna tawh tulaitaka hia khat le khat kitona, khat le khat hi gam Tedim khawng la ding cih khawng. Tuate pawl pen lamkhat pan i ngaihsutna a picing lo ahi tam maw? Ngaihsun kim zo lo i hi tam maw? Ahih kei leh i minam i itna takpi mah ahi tam cih pen ka ngaihsutna om den. In tua bangin Tedim la hi leng Kawlgam sungah hih a kidiatna galkapte langkhat a kidiatna khempeuh hih bangin en leng a gam haltum in ah, inn le lote haltum in ah, kikapzan zel a, mi tampi takin sihlawh ahih manin ah, hih san takah ngaihsut huai tampi om mawk hi. Kawlgam sung bupi en leng Kawl galkapte le mipite kikal, mipi galkap a kicite kikal i et tak ciang met, i met ding hiam, metna om ding hiam? Tua bangin lamawk la in ah kap leng mi tampi takin ah haksatna kituak ding. Tua dingin ah a ngamte i ngam hang, a ngamte khat le nih i ngam hang, tua pen za ah 5% kipha lo hi. Za ah 5%. Hi a ngam sinsen za ah 50 hi leng pen phamawh kei, za ah 30 pha leng phamawh kei. A hiang i mipite thuak ding ngaihsut huai sa zaw ing. I inn i lo in a thuak ding ngaihsut huai sa ing. Ko minam vai ka gen laitak un ah mi khutlum a thuak a om leh a inn ah va khamuan in ah thau i thautang hiam ka tawi lo hang a kongkha ah va lum hi ung. Thah thuak ding vau a thuakte tua munah ko va lum ngiatngiat mai hi ung. Koi sungah kua in vau thuak hiam? Hin tuni-a i dinmun pen minam itna ahi tam cih ka ngaihsutna tam peuhmah mawk hi. Tua ahih manin ah ken bel lak ding pen tha pia masa lo. Hun paisa khempeuh ka et tak ciang a khang a khang a hiah Pu Thuak Zente hun lai hiah, tua ma, Zomi vaihawm pawlpite hun pan kipan 30 le 1930 kim pan kipan i dinmunte ka et ciang ngaihsut huai sa ing. Zomi vai pen, ei Zomi vai pen ei Zomi mah in i ngaihsut kul a, i Zomite nuntakna Zomi mah in i ut kul hi lo hiam a ci hi. Tua bangin lakna hi leh mimal ngaihsutna pen i met ding sang i sut ding tamzaw dingin um ing. Tua pen kei ngaihsutna hi ei. Thupi ei mate, na thugente thupi thei mahmah ei. Mi a ngam mahmah 5% i om hangin ah cih mate, in ah Tedim lak ding pen a ngam mahmah 5% khawng bek mah hi pah lel ding mate. A hiang tuate hangin inn le lote in thuak lah ding le thupi ka sak mahmah. Zomite mawk sih lo ding, Zomi sisan mawk luan lo ding, hun lo pha dat phat lo a i ganhingte a kipan mate si lo ding, a mawkna i ganhingte na leng a si lo ding thupi hi ei. I singkung lopate na leng i thuai mate Zogam i it i cih ciangin ah, a mihing bek hi lo, a it taktakte in a singkung lopa a ganhing na leng a it ahih teh tu in ah tu laisan tak bang hi leh, thagum hatna tawh gal kidosak cihte a kipan in ah, pelhuaite i pelhuai pel ding a Sia Thawn gen mah bangin ah, in minam itnate ngaihsun phat ding hun mahmah ta hi ci hi in cin thupi sa mahmah ing ei. Tua leh, tu laisan tak tua na gen teng zong thupi mahmah ven. I gam sungah thautawi pen group tampi in hong kikhen hi lai mate, a tuamtuam, a tuamtuam in hong kikhen, a min teng zong dong nawn kei ni in la, Zomite sung citciat ah hih thautawite tungah, nang mimal in ah, na vaikhak nop, na i kam khat kam nih a om beh lai hia, tua thautawite, thautawi makaite tungah na gen nop? A diakin ah hih thautawi makaite tungah tu laitak hiah ka vaikhak nop ahih leh Mizo ngam in ah laibu sim sungah Mizo ngam, Mizo laibu sungah a thupisak mahmah ahi, tua thu i theih dingin ah deihhuai sa ing. Taitesena cih khawng, tua tak ciang Mizote in ah Mizo ah a min phatsak uh, Ci mai ni, Khuangcer cihte khawng, Taite Sena cihte khawng pen makai, amau pen hiam tawi, hiam a tawi le zong a khuapih teng, a mi teng pen a lai-ah koih in ah, amau a nawlah, khua nawlah om in ah, a mite hu hi, numei naupang, pitek putek, a mipite hu in ah, lo a kisat ciangin zong amau mipite, numei naupangte lo teel masasak in ah, a laizang tengah mipite koih in ah, amau a nawlah, gal le sa a kul le zong gal le sa a hung ding in ah, a nawlah amau om uh hi. Thautawi makai i hi a, pilna nei minam a ding makai i hih leh, khua khat a ding makai i hih leh, i mite a lai-ah i koih theih ding deihhuai sa ing. Amen. People center. People center i cih, mipite a lai-ah koih ding. Makaite a nawlah, gal le sa a nawk dingte nawk ding. Sahang vompi, vumpi, humpite, a lauhuai zangsialte, mipite a sut deih thei ding, gal le sa khempeuh a nawl panin a nang ding in ah, hih pen makai i hih leh, makai i kicih nop leh, makai khempeuh in tua lungtang puak ding. Hin ngah ding, lo ngam hoih teel masa lo hi. Makaiten tuate teel lo. A nawlah a hu dingin a om. Hih pen makaite na thautawi makai, thautawi a mipi sungah makai hing, mipi hu ding, mipi a ding na sem nung a cite na a nawl lam tu in ah, a nawl lam panin i mipite hu ding hi hang. Amen. I khua sungah, i gam sungah mun hoih le dinmun hoihte la ngei lo ding hi hang. Tuate na la, tuate lak ding hi leh mi tampi takin zong na la thei khin lo ding hi. Bucho, tu tung in ah US kong zin in ah, ka yente Bucho, ka lawmte khat tawh zong kimu ing. KNU pan makaipite. In ka yente ka lawmte zong om, Kachinte lakah ka lawmte zong om. Mizote lakah makaipite zong ka lawmte zong om. Hin ei i dinmun ah i mite bangzah ciang hut sawm i hiam? I kim nai-ate i gamtat zia zui lo in ah, ei sung ki-en man in ah, ei sung bangci hut ding, numei naupang khat i sisan mawk luansak lo ding, nuntakna mawk beisak lo ding cih tawh hong makai leh tua pen deih pen ing ei. Tua hong vai kha nuam ing ei. Makai kicite. Makai kici tengin mate, thautawi makai kici tengin tua Sia Thawn hong gen, kei zong thupi sa mahmah ing ei. I tate, i Zogam tangval, a mel hoih, a dawng hilhial teng, a nuntakna uh tampi tak bei khin ta ahih manin ah, hoih tak phatakin hong ngaihsun un la, na gen thupi zel thei peuhmah ei, People Center mate, mipite a lai-ah koih in ah, tu a cu sawng, tu a cu awng ci ei teh, thautawi makaite in ah, no a cu bekbek nong sawng uh leh bel, tu, midang a dingin ah, mipite a ding a cu hong piang ding ahih manin ah, thautawi makaite in ah hong ngaihsun mahmah un ci-in ah, ko hih lai mun san panin ah hong gen phapha nuam lai.